Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уалдзийӕ Плиты Георгийы уӕ хорз. Фидауынгӕнӕджы боны цытӕн президент схорзӕхджын кодта фидауынгӕнджыты. Аивӕдты скъолайы бӕстыхай ӕрстад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Паддзахадон телекомпани ӕрцӕттӕ кӕны ног телевизион сезонмӕ. Йӕ райгуырӕн боны цытӕн Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕз Тартурӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ ракодта Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан. Ӕнӕфӕцудгӕ фидар профессионалон ӕмӕ гоймагон ӕууӕлтӕ дӕуӕн бирӕ азты дӕргъы фадат дӕттынц дӕ разылӕууӕг хӕстӕ цӕсгомджынӕй хӕст кӕнынӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар нӕниздзинад ӕмӕ ӕвидийгӕ царды хъомыс, загъдӕуы Гаглойты Аланы фыстӕджы уӕрӕсейаг политикмӕ. Гаглойты Алан ма арфӕ ракодта Кӕсӕг-Балхъары Республикӕйы сӕргълӕууӕг Казбек Коковӕн. Дӕ стыр бавӕрд хӕссыс Кӕсӕг-Балхъары алварсон размӕцыды хъуыддаджы, ӕнувыд уӕвгӕ райгуырӕн зӕххӕн ӕмӕ раттӕг адӕмӕн. Ныфс мӕ ис, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕлардӕр ахастытӕ нырӕй фӕстӕмӕ ноджы ӕнгомдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕй кӕндзысты. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар нӕниздзинад ӕмӕ ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ дахадгӕ архайды мидӕг, зӕгъы Гаглойты Алан. Ивгъуыд къуыри райдианы цыппӕрдӕсӕм июлы Хуссар Ирыстоны бӕрӕг ӕрцыд фидауынгӕнӕджы бон. 33 азы рацыд республикӕмӕ конд куы ӕрцыдис ӕртӕварсон фидауынгӕнӕг тыхты контингент хӕстарыд бӕстӕйы сабырад ныббиноныг кӕныны оххыл. Фидауынгӕнӕджы боны цытӕн Гаглойты Алан йӕхимӕ райста фидауынгӕнӕг хӕстонты, кӕцытӕ се фсӕддон архайды равдыстой фидар удыхъӕд, лӕгдзинад ӕмӕ гоймагон хъомысы ууӕлтӕ. Президент сын загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Президент Гаглойты Алан фембӕлд фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытимӕ. Мадзал ӕрӕмныхгонд ӕрцыд сабырад бахъахъхъӕныны нысанӕн гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ ӕртӕварсон ӕмхӕццӕ тыхты бакондыл 33 азы сӕххӕсты бонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта фидауынгӕнджытӕн, сӕ службӕйы рӕстӕджы ӕхсар ӕмӕ фидар удыгъӕд кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Сымахӕй хуыздӕр ничи хъуыды кӕны, Дагомисы базыртытӕм гӕсгӕ 1900 ӕнӕуыздыгтӕгӕм азы цыппӕрдӕсӕм июлы Нӕ райгуырӕн бӕстӕм фидауынгӕнӕн тыхтӕ куы ӕрбакодтой ардӕм, сӕ зӕрдӕйы ахаст мӕ сӕ хъуыды ӕвдыстой, уыцы хъуыддаг сӕхи цӕстӕй куы федтой, уӕд. Иппӕт фыдӕбоны фӕстӕ, фыдбылызты фӕстӕ, хӕсты фӕстӕ алчидӕр сабырдзинад ӕмӕ стыр ныфс вӕрдта Фидауынгӕнӕн тыхтӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сӕ къух куы ӕрбавӕрдтой, адӕм иууылдӕр цин кодтой, гӕрзтӕмӕй ма бирӕтӕ фырцинӕй кӕугӕ дӕр кодтой. Ӕмӕ уӕддӕр бӕрӕг уыдис, йӕ рӕстӕг фенын кодта, уӕ фыдӕбонӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕй сабырдзинад кӕй ӕрцыди, уый. Кӕд бынтон не рсабыримӕ уыдтон, уӕддӕр нӕ фыдбылыз нӕ баззадыстӕм ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ не знӕгтӕ мигӕнӕн истой Ирыстоны адӕммӕ уӕддӕр Ногысӕрстӕй косдзысты, фӕлӕ оборӕн дӕр ын нӕй, уӕд мӕнӕ райгуырӕн бӕстӕй сысыдис. Местей кӕйонгыл лӕун кодтон. Сосхъой торзинӕдтӕ арӕзт ӕрцыдис нӕ фидауынгӕнӕн тыхты, чи службӕ кодта, уыцы адӕмтӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл. Гаглойты Алан банысан кодта фидауынгӕнӕг миссийы стыр нысаниуӕг, кӕцыйы фӕрцы ӕрурӕд ӕрцыд конфликты дарддӕры ӕндыгъдад ӕмӕ хъахъхъӕд цыдысты сабыр цӕрджытӕ. Сымахӕн иуылдӕр стыр бузныг уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Рӕстӕг йӕхион кӕны мӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр нӕниздзинад дӕр фӕсудын байдайы, кӕмдӕр адӕймагыл фӕзынын байдайы, фӕлӕ уыцы уӕззау рӕстӕджыты сымах цы хъару равдыстат, куыд хистӕрӕй, афтӕ бынтон ӕвзонг лӕппутӕ дӕр чи уыди, уыдон дӕр абон уже сӕхӕдӕг бинонты хицӕуттӕ сты, фӕлӕ ам дӕр хистӕртӕ чи уыдыстут, уыдон уӕхи хъӕбултау. Ӕвшы кӕстӕртӕн уым дӕр фӕкосдзыстут ӕмӕ дарддӕр дӕр мах сӕсты раз дӕр нӕ ӕвшы фидауынгӕнӕн тыхтӕ чи нӕ службӕ кодта, уыдонӕн куыд иу бинонтӕ, афтӕ нымад нын стут иууылдӕр. Ернӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕрмӕст чи суыдон нӕ бирӕ лӕппутӕ ма уыди уе хсӕн, кӕд уын абон мӕнӕ ахӕм не сты мӕ уӕ номӕй, алкӕмӕн дӕр, мӕхи номӕй дӕр ӕмӕ Ирыстоны адӕмы номӕй дӕр стыр бузныг зӕгъын. Уӕ фыдӕбон историйы фыст ӕрцыд. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, фидауынгӕнӕг тыхты баконд хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг ссис Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Хӕсты мӕ хъахъхъӕныны бӕсты уыцы хӕс уӕхимӕ райстат, ӕмӕ адӕмы сӕхи хъуыддӕгтӕм гыццыл рӕвдӕлдис. Сӕ бинонты, сӕ сӕхӕрадӕтты алчидӕр ӕй хъуыды кӕны ӕвӕццӕгӕн. Тастӕр гыццыл фӕрсырдӕм ахызтис. Ӕмӕ Ирын абон нӕ зӕххыл сабырдзинад ис мидӕгӕй, ӕмӕ жургӕ ӕмӕ ныхӕстӕ зӕгъгӕ, ӕнцон, фӕлӕ фӕстӕмӕ куы акӕсай мӕ хӕлар, уыцы рӕстӕг куы ӕрхъуыды кӕнай, уӕд ӕвӕццӕгӕн абон дӕр бирӕ ӕнкъард вӕййӕм уый тыххӕй стыр маст ӕмӕ стыр фыдӕбон фӕцыдис. Командующийтӕй райдаугӕ шолхатти уыди мӕнӕ открытой противостоны куыд фӕхонӕм, уӕлӕ Ереды дӕр ӕртӕй сӕ постытӕм ӕртӕ ногдзард алчидӕр хъуыды кӕны, уӕлӕ паука шолхатт уыдис. Ӕмӕ уыдӕттӕ чингуыты дӕр ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ фыст ӕрцӕуой. Фидауынгӕнӕг операцийы хӕс кӕнын активон хайадисыны ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл 33 азы сыххӕсты тыххӕй президент ветеранты схорзӕхджын кодта сабырады сӕрыл стыр куыст кӕныны тыххӕй майдантӕй. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдон ӕхсӕн сты Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр, кӕцытӕ уӕд ӕрцыдысты сӕ ӕфсымӕртӕн ӕххуыс кӕнынмӕ. Наградить медалью «За ратный труд во имя мира» Залаева Тамерлана Анатольевича. Мӕнӕ нӕ иумӕ чи фӕфыдӕбон кодта, ӕмӕ иубон сӕттӕ кодта мосомозолмӕ, уӕд сӕготӕй сыфсымӕртӕ уыдис, уыдон дӕр кӕй нӕ ферох кӕнын бойдӕм, нӕ цалы хатт дӕр кӕй ӕрбахонын бойдӕм, ӕви дӕр раст кодта. Тыххӕй уӕззау рӕстӕджы кӕд кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууыдыстӕм, уӕд абон сабырдзинады ӕмӕ хорздзинады дӕр хъуамӕ рох мачи фӕуа. Ӕмӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕнӕн уыдис уый тынг кад, цӕмӕй мӕнӕ уыцы службӕ кӕнон Хуссар Ирыстоны тыххӕй дӕр, нӕ Цӕгат Ирыстоны тыххӕй дӕр. Мӕ цардӕн бузныг дӕн, Хуыцауӕн бузныг дӕн, гайтма мӕ къухы бафтыди, гайтма абон нӕ царды мидӕг уым дӕр, ам дӕр сабырдзинад и, цӕмӕ бӕллыдыстӕм, уый кӕронмӕ ӕрцыди конд ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ чи ис мӕ нӕ фӕстӕ чи, уыдон дӕр фидар уӕнт ӕмӕ мах цы сарӕзтам ӕмӕ цы аразӕм, уый дарддӕр куыд хӕссой рӕсугъдӕй, зӕрдиагӕй, амондджынӕй. Фӕрниаты Мурат уыцы уӕззау азты алы хатт дӕр уыд Хуссар Ирыстоны адӕмы фарсмӕ ӕмӕ тох кодта гуырдзиаг фашистты ныхмӕ. Бирӕ бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ ӕмӕ дын хатт Стыр бузныг уын, ахӕм хабӕрттӕ нӕ куы никуы бахъӕуа, ӕсӕнсо зӕгъӕд. Гыццыл Ирыстонистӕн мӕ фидар куы дӕн, амондджын куы дӕн. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны цӕрӕг нӕлгоймӕгтӕй бирӕтӕ уӕд службӕ кодтой фидауынгӕнӕг тыхты рӕнхъыты. Иннӕтӕ дӕр архайдтой ӕндӕр хӕстон дӕлхӕйтты. Фӕлӕ се ппӕт дӕр хӕцыдысты знаджы ныхмӕ ӕмӕ хъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдонӕй бирӕтӕ уӕд уыдысты хӕрзӕвзонг. Фӕлӕ сӕ хӕс дӕр домдта, цӕмӕй хъахъхъӕной райгуырӕн бӕстӕ. Уыдон фӕрцы мах абон цӕрӕм сӕрибар ӕмӕ хӕдбар республикӕйы, банысан кодта президент. Мӕнӕ Хъазбег рацагъта, ӕвӕццӕгӕн, тугмӕ рӕстӕг афтӕ ӕвдисы, ӕмӕ фидауынгӕнӕн тыхтӕ не службӕ кодтой, иннӕ рӕтты чи службӕ кодта, уыдон. Нӕ адӕм иууылдӕр нӕлгоймӕгтӕ кодтой службӕмӕ дарӕс хастой. Уым чи нӕ кодта, уый ОМОН-ы, обороны, КГБ, МВД, афтӕ уыди нӕ рӕстӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы бонмӕ сылгоймӕгтӕ цы хайбавӕрд хастой, уый дӕр. Зӕгъгӕ, уыдон къаддӕр хъӕбатырдзинад не вдыстой. Хорзӕхджын чи ӕрцыд, уыдоны хсӕн сты Дзигойты Элиса ӕмӕ Гӕбӕраты Лаура. Бӕрӕгбон дӕлӕмӕ кокостӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ хуты дӕр куыннӕ цыд. Фӕлӕ ахӕм рӕстӕджы мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, иуылдӕр вӕнгойдӕн чи ныфс, нӕлгоймагӕй сылгоймагӕй. Ӕмӕ рӕстӕджы ахӕм хъуыддаджы мидӕг сӕ сылгоймӕгтӕ, се мбӕстӕгтӕ Фӕфыдӕбон кодтой, уыдон дӕр равдыстой стыр хъайтардзинад. Ӕмӕ нын сӕраппонд Нӕ адӕмӕн уӕззау дуджы ӕмӕ бӕрӕгбонты дӕр Ирыстон ӕрбаиу вӕййы, уымӕн ӕвдисӕн у Хетӕджы дзуары бон нысан кӕнын дӕр, банысан кодта президент. Абон фидауынгӕнӕн тыхты бӕрӕгбоны алыварс ныхас кӕнӕм, фӕлӕ уӕдмӕ дӕр мӕ уый фӕстӕ дӕр бахъуыди сӕр хуссарварс дӕр ӕмӕ сӕгатварс дӕр Ирыстоны. Мӕ алы хатт дӕр нал дӕн хъуыддаг ӕмӕ сӕрды ӕвдыстой кӕрӕдзи фарсмӕ кӕй стӕм мӕ ныхӕстыл нӕ, фӕлӕ хъуыддӕгтыл кӕй ӕвдыстам, ӕвзӕр цымӕрзинад ӕмӕ иу адӕм кӕй стӕм, ӕвзӕр хъуыддаг. Знон уыди Хетӕджы Уастырджы бӕрӕгбон. Иууылдӕр йӕ фӕзӕхстут, знон ныччыдыстӕм мах дӕр нӕ сӕготтаг ӕфсымӕртимӕ. Фӕарфӕ кодтам, нӕ адӕмты бафӕдзӕхстам. Абон дӕр дугмӕ рӕстӕг ӕнцон нӕу, алчидӕр ӕй зоны ӕртӕ хӕсты быдыры сасвӕйгуытӕй, сасхъӕбултӕ Ирыстонӕй дӕр. Фыццаджыдӕр уыдонӕн ракуывтам, цӕмӕй сӕ алчидӕр йӕ бинонтыл йӕ хӕзӕрыл хорзӕй сӕмбӕла. Гаглойты Алан ма фидауынгӕнджытӕн ноджыдӕр арфӕ ракодта бӕрӕгбоны фӕдыл. Фыдбылыз цы у мӕ фыдӕбус цы у, уый сымахӕн дзурын нӕ хъӕуы мӕ уын нӕ хъӕуы, уӕхӕдӕг ӕвзӕр фыдӕбоны сӕрты рахызтыстут. Ӕмӕ абон дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕймаг зын ссарӕн кӕнӕ бинонтӕй, кӕнӕ ну, фсымӕр уа, хъӕбул уа, сыхаг уа, хион уа, ахӕмты кӕмӕн нӕ ис хӕсты быдыр. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн не хсы. Нӕ куывдтӕ Ирыстон адӕмӕн алы хатт дӕр Хуыцаумӕ хъуыстысты. Ӕмӕ зноны куывд дӕр куыд фехъуса, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы хосы фыдбылызӕн йӕ кӕрон куыд ссарӕм, уӕлахиздзинадимӕ куыд рыздӕхой не фсымӕртӕ хӕстӕй, ахӕм арфӕ нӕ иумӕйаг лӕппутӕ. Президенты къухӕй абон хорзӕх райста Къӕбысты Анатоли дӕр. Уый фидауынгӕнӕг тыхты куыста шофырӕй. Зын уыд, зӕгъы Анатоли, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд. Ӕппӕт республикӕйы хъуыд не ххуыс, ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕ уыд ӕмӕ сӕ фарсмӕ ма балӕууӕм. Мӕ куыстон шофертӕм мӕ ластомат къӕптӕ уӕззау уыдысты, тынг уӕззау нӕ машинӕ уыди, гуырдзиаг къӕптӕ, нӕ цӕм уыди, мӕ мах уӕддӕр рӕстӕгтӕ нӕм басыдысты, уыдон фӕрцы нӕ акодтой, уыдон мӕ уыдон фӕрцы аластам хъӕутӕм, Цъинагармӕ бирӕ хӕттыты, мӕнӕ Знауырдӕм бирӕ хӕттыты, уым Агниутыл нӕ ахизӕн уыди, Асхъӕлтыл дӕр-иу нӕ уыди ахизӕн. Мах дӕр фыдӕбон кодтам, ӕртыгай бонты фӕндӕгтыл фӕлӕууыдыстӕм. Нӕ-иу нӕ уагътой, гуырдзиаг ахизӕнтӕ нӕ уыди. Мӕ куыртӕбоны фӕндагыл фӕлӕу фыдӕбон кӕныс, уӕддӕр хорз димӕ уардӕм, уырдӕм машинӕтӕ нуазӕн дӕр нӕ уыди, абого машинӕ ссадимӕ уыдысты, продуктимӕ уыдысты, мӕ нуазӕн нӕ уыди, хъуамӕ йӕ суры уой. Мӕ норги мадӕм ӕддӕр сӕ сӕрбон куы иу схастой хӕринаг, куы иу схастой мӕ. Афтӕ фыдӕбӕттӕ кодтам дӕр йӕ нӕ Ацы адӕймӕгты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад лӕвӕрд цӕудзӕн фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ацӕугӕ къуыри бӕстӕйы хицауады сконды сфидар кодта цардфӕразыны минимум нӕ разы дыккаг кварталы. Ацы фарсты тыххӕй доклад йӕ коллегӕтӕн бавдыста экономикон райрӕзты министр. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны социалон фонды ацы азы бюджетмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Хицауад ма аскъуыддзаг кодта кадрон фарстытӕ дӕр. Коцты Зӕринӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта 2025 азы дыккӕгӕм кварталы цӕрынӕн иууыл къаддӕр цас хъӕуы цы нымӕц. Хицауады рабадты фарст раразмӕ кодта экономикон райрӕзты министр Хъотайты Сӕрмӕт. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, цъусдӕр кӕны цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы цы нымӕц. Ацы хъуыддаг баст у сезонмӕ гӕсгӕ дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты аргъ кӕй фӕасламдӕр, уыимӕ. Величина прожиточного минимума в Южной Осетии на душу населения за второй квартал 2025 года составила 19 148 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 20 405 рублей, пенсионеры 15 554 рубля, дети 20 500 рублей. Величина прожиточного минимума в Южной Осетии по сравнению с первым кварталом уменьшилась по основным демографическим группам на 1,07%. Это для трудоспособного населения, для пенсионеров на 0,7%, для детей на 0,67%. Абоны рабадты хицауады уӕнгтӕ фиппаинӕгтӕ бахастой 2025 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны социалон фонды бюджетмӕ. Фарст раразмӕ кодта куыст ӕмӕ социалон райрӕзты министр Гаглойты Олег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ законы проектмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у куыстуаты ӕнамонд цӕуыны фӕдыл баст фиддонтӕ бафидыны тыххӕй. Чем необходимость внесения текущих данных поправок, они необходимы для обеспечения выплат, связанных с несчастным случаем на производстве, который у нас, согласно статье 11 Закона Республики Южная Осетия о обязательном социальном страховании от несчастных случаев на производстве и профессиональных заболеваний, в случае смерти застрахованного составляет 1 000 000 рублей. Как вы знаете, буквально пару месяцев назад у нас такой случай случился с сотрудником Энергоресурс Южная Осетия, поэтому для того, чтобы осуществить законом предусмотренные мероприятия, нужно внести соответствующие поправки в закон. Кроме того, возникли некоторые процедурные проблемы с выплатами гражданам, награжденным почетными званиями народные и заслуженные. Соответственно, соответствующие поправки тоже вносятся в действующий закон. Хицауады уӕнгты рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй нысан ӕрцыд Мамиты Владислав. Хицауады сӕрдар Джуссойты Константин арфӕ ракодта Мамиты Владиславӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ. Хицауады уӕнгтӕ ма ӕмхъӕлӕсӕй сразы сты Цхинвалы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Козаты Алан йӕ куысты бынатӕй ссӕрибар кӕныны фарстыл. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фӕндон рахастой Козаты Алан ӕндӕр куысты бынатмӕ нысангонд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн. Культурӕйы министрады дӕлбар аивӕдты скъолайы бӕстыхай арӕзтад кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Скъолайы къухдариуӕгад ныфсӕвӕры куыстытӕ нырид куыд цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ ног ахуыразы ахуырадон процесс адарддӕр кӕнынӕй ног бӕстыхайы. Уыдта Алена ӕрмӕджы бӕстондӕрӕй. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрады цур хореографион скъола-студийы арӕзт ис йӕ тӕмӕны. Проекты хӕс цӕуы Ахмат Хаджи Кадыровы номыл регионалон ӕхсӕнадон фонды ӕххуысӕй. Цхинвалы социалон объект саразыны фӕдыл фӕндон рахаст ӕрцыд ацӕугӕ азы июны мӕйы. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Аланы ӕмӕ Цӕцӕны республикӕйы сӕргълӕууӕг Рамзан Кадыровы фембӕлды рӕстӕджы ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр баконд ӕрцыдысты. Объекты арӕзтадыл кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр, куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕмӕ ввахс рӕстӕджы бӕстыхай эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн. Афтӕ ма банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы скъолайы къухдариуӕгады фӕндмӕ гӕсгӕ проектмӕ кӕй бахастӕуыд ивындзинӕдтӕ дӕр. Кусджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт арӕзтадон ӕрмӕджытӕй дӕр сты ифтонг. Проблемӕтӕ сын нӕй финансон фарсы ӕрдыгӕй дӕр. Бӕстыхайы хъармгӕнӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕвӕрд ӕрцыд, бауагътой йӕм электроэнерги дӕр, баззад ма котельни саразын ӕмӕ ацы куыстытӕ дӕр фӕуыдзыстӕм дыууӕ къуыримӕ, банысан кодтой кусджытӕ. Бӕстыхай ӕддейӕ байсӕрдыны куыстытӕн дӕр систай процент у фӕуд. Штукатурка произведена полностью, тоже в полном объеме на все 100%. Сейчас завтра с утра приступают маляры уже для того, чтобы подготовить к покраске шпаклевку. Отопление у нас проведено на обоих этажах. Кровельные работы закончены, как вы видите. По графику успеваем, да, никаких отставаний пока не видно. То есть вроде все идет своим чередом. Когда отшпаклюются стены и уже пойдет покраска, плиточник уже приступил к монтажу, то есть плитка тоже уже в процессе работы идет. В принципе, не чай-то хайна лава. У нас осталось сейчас в процессе, вот как раз мы подготовили отверстие, это по предписанию пожарной безопасности, все виды работ и благоустройство территории. Хореографион скъола-студийы къухдариуӕгад бабӕрӕг кодтой объект. Хатӕнтӕ равдыстой журналисттӕн дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ ам арӕзт ӕрцӕудзысты дарӕсивӕнтӕ, теоретикон ахуыртӕн кабинеттӕ дӕр. Теоретический предметтӕн кълас уыдзӕни интерактивный доска бакӕндзыстӕм, видеотӕ ӕвдисдзыстӕм сывӕллӕттӕн. Алы хореографыл, это, ну, автобиография, творческая биография, нывтӕ, видеозаписи, что будущее поколение экраныл дӕр кӕна, потому что их нет в живых, но осталось их творческий материал. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, проекты фыццаг вариант дзуапп нӕ лӕвӕрдта хореографион скъолайы домӕнтӕн. Ӕмӕ йӕм уый фӕстиуӕгӕн бахастой ивындзинӕдтӕ. Ныр иуы бӕсты ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕртӕ залы. Куыд райдыдтой амайын, афтӕ мах нӕ хъуыдытӕ загътам, нӕ фӕндтӕ фехъуыстой нӕ ӕмӕ нӕ домӕнтӕм гӕсгӕ проекты мидӕг ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Иу залы бӕсты Джодженис ӕртӕ зал ӕмӕ ноджы ма амад ӕрцыдис сӕры бын ӕртыккаг уӕлазыг. Кӕсӕ дӕр уыдженис гӕнӕн скъолайы фарстытӕн спайда кӕнын хорзырдӕм. Джиоты Къоста банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн ног ахуыры азы райдианмӕ ӕмӕ сӕ бон хорз уавӕртӕ кусын кӕй уыдзӕн, уымӕй. Нырмӕ уал та хореографион скъола къуындӕг уавӕрты архайы республикон библиотекӕйы бӕстыхайы. Кӕд ам райдауӕм, уӕд нӕ ахуыры аз ӕндӕрхуызон асӕвджын и, кӕд нӕхи зӕронд бынатыл, уӕд уыцы бӕстыхаймӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕзтӕ дӕр нӕ домӕнтӕ самал кӕнджыстӕм. Азтӕккӕ куыд ӕвнӕм иуылдӕр цалдӕр къахдзӕфмӕ баззадис ӕмӕ нӕ бӕстыхай арӕзт ӕрцӕуа, фӕлӕ фарстӕ ма нын баззадис, алфӕмблайсы территорийӕ уый кӕд ӕрсӕвдзӕнис арӕзт ӕмӕ сарӕнтӕм гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ мах ӕй куыд зонӕм, ам раздӕр уыдис кинотеатр Ирыстон ӕмӕ скъола дӕр амад ӕрцыди йӕ бынатыл, цъус йӕ зӕронд бынатӕй фалдӕр ӕмӕ логикон хъуыдымӕ гӕсгӕ алфӕмблайсы территори уыди, уый дӕр хъуамӕ хауа скъоламӕ. Ныр культурӕйы министрад горӕты сӕргълӕууӕгмӕ ӕрвыста запрос ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм жуапмӕ, цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм нӕ территорийӕн йӕ арӕнтӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй нӕ кусджытӕ дӕр райдайой сыгъдӕг кӕнын территори ӕмӕ басӕттӕ кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг райгонд стӕм, нӕ хъуыдыты дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм ӕмӕ кӕддӕр ахӕм фадат нӕ къухы бафтджын ис мӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Хореографион скъола-студийы къухдариуӕгадмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой аразджытӕн дӕр сӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Арӕзтады рӕстӕджы цы фарстытӕ фӕзыны, уыдон скъуыддзаг ӕрцӕуынц иумиаг тыхтӕй ӕмӕ алы хатт дӕр хынцыд ӕрцӕуынц хореографион скъола-студийы къухдариуӕгады фӕндтӕ. Майя Четион банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, кӕй сын фӕзындзӕн спонсор дӕр, кӕцы сын баххуыс кӕндзӕн агъуысты бынмӕ хатӕн дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгадӕй сифтонг кӕнынӕн. Уӕлрадон уавӕрты министрад радон хатт фӕдзӕхсы ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй уой уӕлдай арӕхстджын зынг ӕмӕ артимӕ архайды рӕстӕджы. Афтӕ ма специалисттӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, зынгсивӕрзтыты сӕйраг аххосаг фыццаджыдӕр у ӕнцон фӕдизӕг дзауматимӕ ӕнӕрхъуыды архайд. Бирӕ бӕрцӕй зынгсивӕрзтытӕ баст сты адӕймагыл. Уымӕ гӕсгӕ министрады сидынц, цӕмӕй улӕфӕн бынӕтты арт скӕныны фӕстӕ улӕфджытӕ сӕ фӕстӕ фснайой ӕмбӕстагон бӕрндзинад ӕнкъаргӕйӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн службӕмӕ арӕх бадзурынц республикӕ ӕппӕт территорийыл хицӕн бынӕтты хус кӕрдӕг кӕй судзы, уый фӕдыл. Йӕ аххосӕгтӕй иу тынг тӕвд рӕстӕг кӕй ахаста, уый. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаджы сӕйраг аххосаг та у адӕмӕн сӕхи ӕбӕрнон ахаст. Цӕрджытӕ ахӕм рӕстӕджы арӕх фӕцӕуынц горӕтӕн ӕддӕмӕ улӕфынмӕ, скӕнынц ӕртытӕ ӕмӕ сӕ афтӕ ныууадзынц ӕмӕ уый та ӕркӕны стыр зынгсивӕрзтытӕм. За последнюю неделю у нас было около 10 выездов на возгорание сухостоя. Ну, значит, это все человеческий фактор. Ну, да, я понимаю, что на улице аномальная жара, лето, жарко, когда люди выезжают на природу отдыхать, оставляют огонь открытым, не, зату, не, не могут затушить костры и уезжают. Что впоследствии приводит и к возгораниям. Ну, это получается, наша природа горит. Ацӕугӕ улӕфтбонты Уӕлвӕткон уавӕрты министрады фыццӕгӕм ирвӕзынгӕнӕн хайы кусджытӕ ӕнтыстджынӕй ахуыссын кодтой Цхинвалӕн цӕгатырдыгӕй зынгсивӕрзт. Афтӕ ма зынгсивӕрзты ныхмӕ тох кодтой Ленингоры районы дӕр. Орчъосаны хъӕу фӕндзӕм ирвӕзынгӕнӕн хайады зынгхуыссынгӕнджытӕ оперативонӕй ахуыссын кодтой хус кӕрдӕджы ссыгъд. Люди выезжают, конечно, тушат ребята, как могут, так и работают, справляются. Больше всего в районах бывает у нас в основном Цхинвальский район, потому что как бы люди по воскресеньям, по выходным выезжают за город, и вот это бывает у нас в большей части это Цхинвальский район. Улӕфтбонты хус кӕрдӕг сыгъд Знауыры районы Уелиты хъӕумӕ ввахс бынаты дӕр. Ам та зынгсивӕрзт хуыссын кодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕртыккӕгӕм зынгхуыссынгӕнӕн хайады кусджытӕ. Кӕрдӕг хӕдзӕрттӕм ввахс бынаты кӕй сыгъд, уый фӕстиуӕгӕн тас уыд цӕрӕнуӕттӕ куы ссудзой, уымӕй дӕр. Ахӕм уавӕр уыд Аунеуы хъӕуы дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй уый лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ бӕрнон ахаст ӕвдисой зынгсивӕрзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Еще же бывает, люди как бы собирают мусор в огородах, тоже поджигают и оставляют. Мое такое самое, чтобы люди были более ответственные относились к этим вещам. Республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй уӕлвӕткон уавӕрты рӕстӕджы бадзурой министрады радгӕсон хайадмӕ 112 кӕнӕ 101 номырмӕ. Оперативон службӕтӕ се ппӕт дӕр сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц суткӕйы дӕргъы. Донбылты рӕстӕг ӕрвитгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ма рох кӕныны фӕдыл ӕмбӕстӕгтӕм сидынц барадхъахъхъӕнджытӕ. Донуӕлӕ зӕгъгӕ, цӕугӕ дон уа виссад, хи бахъахъхъӕныны нысанӕн уӕлдайдӕр та ӕнахъом сывӕллӕтты фыдбылызӕй бахизыны тыххӕй хъӕуы ӕнӕфӕцудгӕ ӕмбӕлон элементарон домӕнтӕ хынцын, зӕгъынц мидхъуыддӕгты министрады фадыгон инспектортӕ. Тӕвд боныгъӕдты донбылгӕрӕтты алы хатт дӕр вӕййы тынг бирӕ адӕм ӕмӕ уыцы рӕстӕджы та вазыгджын у, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады нормӕтӕ. Уыдон ӕнӕххӕстгӕнгӕ цыфӕнды ӕхсызгон улӕфт дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна фыдбылызмӕ. Трагедийы сӕйраг аххосӕгтӕ сты иухуызон цӕугӕдӕттӕм ӕмӕ цадтӕм ӕввахс бынӕтты ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ не ххӕст кӕнын, афтӕ ма карз нозтытӕ нуазын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та сывӕллӕтты ӕнӕ хъусдардӕй ныууадзын. Арӕх уыдон ӕвзӕр ленк кӕнынц кӕнӕ та ленк кӕнын ӕппындӕр нӕ зонынц, ӕмӕ ацы хъуыддаг тӕссаг у, куы фӕдӕлдон у, уымӕй. Фадыгон милиционертӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ бабӕрӕг кӕнынц ӕмбӕстӕгты улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ фыццаг рады дӕр сывӕллӕтты бафӕдзӕхсынц, цӕмӕй ӕрдзы хъӕбысы ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕной. Уыимӕ взрослыйтӕ исчи исы? На взрослыйтӕй нельзя ноеммӕ ссӕуын. Науи хидайгӕ пытамо кӕнут, нӕй гӕнӕн усути уыимӕ хистӕртӕ чи уыдонмӕ дӕр гӕнӕн исты фыдбылыз ӕрхӕссӕд. Хъусдард здӕхт ӕрцӕуы хистӕр кары адӕммӕ дӕр, кӕцыты бафӕдзӕхсынц баулӕфыны фӕстӕ нозтджынӕй машинӕ ма скӕрой. Уый фӕдыл ӕмбӕлон структурӕты минӕвӕрттӕ улӕфӕн зонӕты сӕрды мӕйты фӕкӕнынц ӕмбарынгӕнӕн куыст. Къуыри олыбон дӕр сӕм байдӕм сихорӕй. Фӕдзӕхсын байдӕм адӕмы, цӕмӕй сӕ мусортӕ ма уадзой, сыгъдӕг кӕной сӕ фӕстӕ, сывӕллӕтты иунӕгӕй донмӕ ма уадзой, наркозтӕн дӕр айджы фыдбылызтӕ бирӕ хатт ӕрцыдимӕ. Цӕмӕй ахӕм цыдӕр хабар ма ӕрцӕуа, тыххӕн арӕх зилын байдӕм. Алаз дӕр нывӕн байда приказ министерство. Ӕнас хатт рацыдыстӕм Дменисы къухатырдыгӕй сӕхи иуырдӕм. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ма сидынц улӕфӕн бынӕтты хицӕуттӕм дӕр, цӕмӕй саразой ӕппӕт дӕр улӕфджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Фӕдзӕхсын байдӕм, цӕмӕй спасательтӕ баххуырсой, спасательный жилеттӕ сӕм округтӕ, аптечкӕтӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ фӕуадзынц Хуссар Ирыстон Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Профилактикӕйы нысан у зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй улӕфджытӕ куыд цӕуой, уӕд сӕ фӕстӕ арт судзгӕ ма ныууадзой ӕмӕ фыдбылыз ма рцӕуа. Паддзахадон телекомпани ӕрцӕттӕ кӕны ног телевизион сезонмӕ. Афтӕ ныридӕгӕн бирӕнымӕц проекты фӕрцы зындгонд хицӕн сфӕлдыстадон коллектив архайы ног адӕмон алӕвӕрдыл. Коцты Заринӕ бӕстондӕрӕй. Паддзахадон телерадиокомпани Иры сфӕлдыстадон коллектив йӕхи цӕттӕ кӕны ног сезонмӕ. Ног проекттӕй сӕ иу у Арты уӕлхъус заргӕйӕ. Уый теленодмӕ кӕсджыты базонгӕ кӕндзӕн курдиатджын музыканттимӕ. Архайд уагъд цӕудзӕн арты фарсмӕ Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕтты. Алӕвӕрд ист цӕудзӕн республикӕйы хицӕн къуымты, ӕмӕ ацы хъуыддаг хуымӕтӕджы арӕзт нӕ цӕуы. Зӕгъӕм, райсом исӕн къорд ацӕудзӕн Ленингоры районмӕ. Проект арты уӕлхъус заргӕйӕ мах фӕнды ӕрмӕст курдиатджын музыкантты равдисын нӕ, фӕлӕ ма нӕ адӕмы цардуаг, нӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад ӕмӕ нӕ культурӕ дӕр. Мах фӕнды, цӕмӕй сценӕмӕкӕсджытӕ феной, Ирыстоны хицӕн къуымты адӕм куыд фӕныхас кӕнынц, хӕринаг куыд цӕттӕ кӕнынц, цы традицитӕ ӕмӕ сӕ царды цахӕм уникалон хицӕндзинӕдтӕ ис, ӕппӕт уыдӕттӕ. Нӕ нысан у, цӕмӕй телеуынадмӕкӕсджытӕн саразӕм ахӕм атмосферӕ, цыран музыкӕ ӕмӕ цард сиу вӕййынц, цӕмӕй алчидӕр бамбара нӕ культурӕйы мидис, банысан кодта проекты автортӕй сӕ иу Мамиты Григорий. Ӕрвылбон дӕр оператортӕ, монтажгӕнджытӕ ӕмӕ мырон режиссертӕ фӕкусынц, цӕмӕй ног сезоны телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕной цымыдисон алӕвӕрдтӕй. Ацы проект ӕцӕг лӕвар суыдзӕн музыкӕуарзджытӕн ӕмӕ ӕрмӕст уыдонӕн нӕ. Ног телеуынадон проектмӕ хуынд цӕуынц ӕрмӕст зынгонд зарӕггӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма хицӕн професситы минӕвӕрттӕ дӕр, кӕцытӕ хорз арӕхсынц музыкалон инструменттыл цӕгъдынмӕ. Мах цӕттӕ кӕнӕм уникалон проект, кӕцыйы арты фарсмӕ исдзыстӕм ӕрмӕст зынгонд нӕ, фӕлӕ ма курдиатджын музыканттӕ дӕр. Зӕгъӕм, нӕ коллегӕ Джиоты Оксана йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ цӕгъды балалайкӕйыл. Уымӕ музыкӕ ӕрмӕст хуымӕтӕджы цымыдисдзинад нӕу, фӕлӕ ма йын йӕ цард йемыдзаг кӕны мидисӕй дӕр. Нӕ нысан у аив ӕмӕ цымыдисон лӕвӕрд бацӕттӕ кӕнын. Проекты хайадисджыты уникалон хицӕндзинад ӕмӕ курдиат сӕрмагонд атмосферӕ сараздзысты ног алӕвӕрдӕн, кӕцы ист цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕтты, банысан кодта Мамиты Григорий. Я люблю тебя, мой друг, и скажи мне что-нибудь, если любишь ты меня, Мадина, то другого позабудь. Проект арты уӕлхъус заргӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн сентябры мӕйӕ фӕстӕмӕ. Проекты автортӕ Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий зонынц аив ӕмӕ цымыдисон алӕвӕрдтӕ цӕттӕ кӕнын. Уыдон сты, телекӕсджытӕн зындгонд чи сты ӕмӕ кӕй бауарзтой, уыцы проекттӕ кафт, зард, дзырд, ӕртытӕ ӕмӕ ӕндӕрты автортӕ. Информацион рауагъдо фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.